Ozordi i fer 100 zour depi ki Prezidan Ramkalawan i dan lofis konman Prezidan Sesel. Ki mannyer in santi li sa dernyen 100 zour, kwa ki son bann akonplisman e osi son bann defi? Zwenn mwan avek mon koleg David Finesse pour nou al konn plis. Msye Prezidan, bonswar e mersi pour fer sa pti letan pour SBC kapab zwenn ou la ozordi ki i fer 100 zour depi ki ou'n vin Prezidan dan lofis Prezidan. Byensir ozordi avek ou pour sa pti interview, i mwan menm apre mon koleg Davis Finesse ki nou pou fer sa pti antretyen. Petet konmanse, konman ou sava? Marie-France, mon santi mwan ekstrememan byen. Lasante i ranpli, Bondye i beni. E pour sa mon dir mersi toulezour. Mon krwar ki sa 100 zour in bann zour ekstrememan challenging, bokou defi, me anmenmtan mon pou dir ki zot in ede, parski ou konnen letan ou konmans avek sa ki tough, e ou kapab handle sa ki tough, mon mazinen ki apre sa, anmezir ki keksoz i ava amelyore, sitiasyon i ava sanze, parski nou pe pran en kantite bann pa ki pou ede amelyore. Apre sa, mon mazinen la nou ava kapab vreman fer sa travay ki nou'n ganny elekte pour fer. E mon mazinen ki Sesel i ava, sak zanfan Seselwa i ava vreman santi zot bokou pli alez, zot ava santi zot bokou pli happy dan zot pei. E devlopman i ava retournen, e nou ava kapab partaz sa larises ki pei i prodwi. Alors, i donn mwan bokou loptimizm. E letan ou ti konmanse, ou pou dir 100 zour, mon krwar ou ti pe al dir 100 an. Be i resanble en ler konmsi i paret 100 an menm. OK. Si mon memwar i bon, zour rezilta eleksyon ti anonse, ler zournalis ti adres ou, Msye Prezidan, mon rapel ou ankor ou ti dir, zot, ou ankor fer mon per, ou dir mon Prezidan. Petet, mon ankor per. Ki mannyer ou'n ete apre sa? Pour per, mon ankor per. E mon kapab dir avek ou ki ziska aprezan, OK, mon'n abitye en pe plis. Me selman mon still bokou pli konfortab letan dimoun i apel mwan Wavel direkteman. Mon bann zanmi, e mon bann zanmi, si zot konmans zafer Prezidan, mon dir avek zot, annou arete la. E apre sa, mon kontan ki bokou dimoun i ankor apel mwan Father. E sa, ankor enn fwa, i montre sa lanmitye. Donk, pour mwan sa tit, mon realize i en tit ki montre respe, ensidswit, me selman i pa'n tous mwan dan okenn fason. E mon reste Wavel. E mon pa pou zanmen arete Wavel. Si nou al en pti pe lo sa sitiasyon pei li menm, Prezidan, petet enn bann size ki preokip nou tou la, se sitiasyon COVID-19. E deza nou vwar senk ka lanmor an rezilta lye avek sa maladi. En pti pe ou komanter lo sa. Well, premyerman, mon ava dir ki mon vreman atriste avek sa bann lanmor. E mon toultan enn ki letan mon tann en lanmor an relasyon avek COVID, i tous mwan e mon mazin lafanmir. Me byensir, tou le senk ka, se ti bann ka kot bann dimoun ti annan bann lezot konplikasyon lasante. E COVID li, i vini anpir sa sitiasyon. I tris letan okenn manm, letan en Seselwa i mor. E avek sa sitiasyon COVID, i fer li pli tris ankor. Parski kekfwa bann dimoun, menm si zot ti annan serten kondisyon lasante, zot ti pe sirviv e zot ti pe OK avek zot fanmir. Sitiasyon COVID i serye e anmenmtan osi, selman i donn nou en serten lankourazman ki pou war ki bann sif pe desann. E mon kontan osi pou war ki anmezir ki bann sif pe desann, nou progranm vaksinasyon i ape osi efektiv. La bomaten, par egzanp, letan mon zanmi ki Germany in anvoy mwan en klip lo en progranm televizyon kot Sesel, konmsi pe met bann poursantaz, e Seychelles i nimero 3 avek plis ki 32% popilasyon ki'n fini ganny zot vaksen. Alor, anmezir ki sitiasyon i kritik, lo lot kote, nou pa pe zis asize. nou pe fer sa ki fodre fer, e definitivman nou target kot nou anvi arive pour nou ariv herd immunity, nou lo target la pour le moman. E byento la, pandan sa bann premye semenn Fevriye, la nou'n fini ariv plis ki 32% nou popilasyon. So, dan ankor 2 zour la, nou pou'n ariv lanmwatye sa popilasyon ki nou anvi vaksinen. Nou ava'n ariv 35 000, lanmwatye 70 000. So, nou pe fer sa. Me an menm tan osi, nou konmans war bann siny pozitif. Par egzanp, lo kote bann rezervasyon, i annan serten pti guest house ki pe konmans dir ki zot pe konmans ganny serten rezervasyon. Nou annan Club Med lo Sainte Anne ki sipoze ouver, e zot osi tou zot pe dir ki, par egzanp, la bann rezervasyon ki meyer, si mon konpran byen, i plis ki 50%. Alors, i annan bann siny pozitif. I annan en laliny aeryen Larisi ki anvi vin anmenn touris Sesel. Nou byensir annan, nou pe esper marse Izrael e osi marse UAE, avek vaksinasyon dan sa de pei ki pe al lo en nivo tre o, e nou Sesel, dan en serten sans, nou sanse kot nou ete, kot nou ava kapab resevwar sa bann kliyan. So, an menm tan, i annan bann siny pozitif. E mon krwar ki pour dir letan nou pou'n pas atraver sa ki nou pe pas ladan la pour le moman, Sesel pou sorti bokou pli for. E se sa ki donn lankourazman pour nou kapab fer sa travay. E avan nou bouz lo bann diferan domenn kot nou pou demann ou bann kestyon, petet, si nou retourn lo sa 100 zour ankor ki ou'n Prezidan, ki ou pou dir ou pli gran lakonplisman ziska prezan? Pli gran lakonplisman i vin pour nou bout anmenn vaksen isi Sesel, e pour konmans sa progranm vaksinasyon, e pour war Sesel ozordi lo nivo mondyal, pa zis lo nivo kontinan, me lo nivo mondyal, nou trwazyenm la pour le moman. Sa i vreman en gran achievement, letan ou mazinen ki pour dir, i annan bokou pei ki son popilasyon, menm bann pei Eropeen, ki zot popilasyon pa konnen kan zot pou kapab ganny en vaksen. Me tandis ki nou, nou'n ariv sa poursantaz. Sa i pou pli gran achievement. Me apre sa, nou bann desizyon ki nou'n pran. Pandan sa 100 zour, nou'n pran bokou desizyon. Desizyon ki'n osi fer serten lekonomi. Par egzanp, yer mon'n anons serten desizyon ki pou kapab sov nou pei 36 milyon roupi. Bann desizyon, par egzanp, pour nou rod latant ki ti pe kout nou 129 000 roupi par zour, pour Beau Vallon Bay ki ti pe kout nou 4.4 milyon par mwan. Lopital Anse Royale ki ti en lot 3 milyon par mwan. Konnen bann desizyon ki nou'n pran ki'n ekonomiz pei lo bokou, bokou depans. Sa in lo en kote, me apre sa, byensir, nou'n bezwen vin fran avek dimoun. Menm si dimoun pa pou trouv sa konman bann achievements, me selman i vin bann achievements parski se ki mannyer pour nou sov pei. E mon kontan ki pour dir, par egzanp, letan nou'n al Praslin, nou'n pran desizyon an relasyon avek devlopman, bann plan, ki mannyer pour bouz devan, ki lo kordgard, ki lo labatwar, ki lo lopital, ki lo ki mannyer pour prezerv lakot. Tousala se bann desizyon ki nou'n pran, oubyen jetty. Nou'n pran desizyon, Ile Eve, industrial estates, ki mannyer pour nou fer tousala. Letan nou'n al La Digue tou. La Digue ozordi, letan nou pe koze, sa sit kot lopital pou ganny fer, pe ganny klersi. Nou pe fini negosye pour lo kote nouvo kordgard pou ete. So, tousala se bann keksoz ki pe al lo son finalizasyon. Por La Digue, kote nou pou sanz jetty pour bann bato sorti Mahé, Praslin, kot zot pou ete, kote kargo, pour nou nobou rezoud tousala. So, i annan bokou bann desizyon ki'n ganny pran en pe partou, me an menm tan dan gouvernman li menm, I annan en kantite parmi sa bann lanons. I montre ki i pa zis en kestyon tir dimoun, ensidswit, sa bann keksoz koumsa, me plito ki mannyer pour nou fer nou pei fonksyonn dan en fason pli efektiv e pour avans nou pei pli devan. Prezidan, si nou konmans avek domenn koripsyon, nou konnen en keksoz ki souvandfwa ou koz tre for lo la. Petet kan ki ou ladministrasyon pou pouse pour fer lanket dan bann ka koripsyon, sirtou par egzanp larzan perdi dan gouvernman, e lekel ki pou fer sa bann lanket? OK. Komisyon Antikoripsyon, nou'n osi pe transform li, parey mon'n anonse. E zot, zot annan sa rol prensipal pour zot investigate koripsyon. Me malerezman, menm si nou'n annan en komisyon antikoripsyon pandan tou sa letan, i ti en pe zis par non. Zot pa'n gannyen sa resours neseser pour zot kapab fer zot travay. E sa depi konmansman. Me la nou, nou pe donn zot plis mendev atraver ferm sa bann dimoun ki lo komisyon, pour nou prezan transfer sa 1.8 milyon dan direkteman pour zot kapab anploy dimoun. Mon bezwen dir ki si ti napa COVID, menm sa lenvestigasyon lo 50 milyon, i ti pou'n avans bokou pli vit. Parski i annan serten dimoun ki sipoze vin isi, ki pa'n kapab vini pandan sa peryod pour fer sa travay. Zot annan enn de bann lezot cases ki zot pe bouze avek. Me sa council, parey nou pou apel li prezan, antikoripsyon, zot, zot pou annan sa tas prensipal. Me, konnen enn bann problenm, Marie-France, ki mon'n dekouver Sesel, se dimoun i travay, parey nou dir an Angle, dan silos. Sakenn i pour li. E lo nivo sekirite dan pei, malerezman, se sa leka. Mon'n dekouver, par egzanp, ki lapolis i annan son bout li. Prezan, letan ou dir avek li, be travay ek antikoripsyon, i annan konfli. FIU, i annan lezot problenm avek lezot. Lenformasyon pa ganny partaze. E dan lo nivo sekirite, sa i en gran febles. E sa ki mwan mon anvi war, se ki lo nivo sekirite, tou bann lazans i zwenn ansanm e zot koz menm langaz. Sa semenn ki pe vini, se egzakteman sa ki mon pe fer. Mon pou fer en meeting avek tou bann dimoun ki ansarz sekirite dan nou pei pour dir nou tou nou devret partaz lenformasyon pour nou kapab arive akonplir sa latas ki nou annan pour nou fer e ki personn pa sipoze an konpetisyon avek kanmarad. So, lo sa kote, se sa direksyon ki nou pou bezwen al ladan. Msye Prezidan, depi ou diskour linogirasyon, ou pe donn trafiker drog dernyen warning. E ou ti dir nou konn zot, me ziska prezan nou pa ankor war nanryen ki pe arive akoz gento i ankor ouver e ou a krwar it's business as usual. Well, mon kapab dir avek ou ki sa semenn, lapolis in fini fer en loperasyon. E nou'n fini tir enn bann dimoun ki involved dan trafik drog, nou'n fini deport li tou. So sa i en premye aksyon. E i annan bann lezot travay ki pe kontinyen fer. E alor, annou, pandan bann semenn ki pe vini, mon kapab dir avek ou, pou annan lezot desizyon serye ki pou ganny pran e kontinyen swiv byen. Eski ou kapab dir nou lekel sa dimoun ki enplike ladan? E dimoun pe osi demande akoz ki dimoun enplike in ganny deporte e non pa reste pour fer fas avek lazistis isi? Lapolis in fer son lenvestigasyon e zot in tonm lo serten konklizyon. Sa dimoun i en etranze ki'n marye avek en Seselwa, me ki ti lo en permi reste. E lapolis in fer tou bann neseser e zot in santi ki son prezans dan pei i pa dezirab. E se pour sa rezon ki deportasyon in ganny fer, e zot in deport sa dimoun, e zot in hand li over avek lapolis Kenyan. Sa ki zot in fer, e sa lenvestigasyon pe kontinyen, me selman la pour le moman, se sa ki mon kapab dir ek ou, wi, in arive, in ganny deporte e i nepli Sesel. E lot dimoun osi pe dir ki sa dimoun enplike ti parmi bann premye ki ti vin fer kontribisyon anver fon COVID. Petet ou komanter lo sa? Non. Non. Mon pa'n zanmen resevwar okenn kontribisyon direk avek li. Me selman i posib ki wi. Tou dimoun i kapab, sa fon COVID i ouver pour tou dimoun. Nou pa la pour nou kestyonnen lekel ki pe vin anmenn larzan dan sa fon. Me selman, si i annan, parey ou pe dir, i annan lenvestigasyon ki on la, tousala i ava ganny regarde. Si en dimoun in fer en kontribisyon ki en sonm, en gro sonm, e apre sa i pa kapab eksplike kote sa larzan i sorti, tousala i form parti lenvestigasyon. Apre, Prezidan ti demann ou non sa dimoun, petet ou pa'n koz lo la. Well, lefe ki sa lenvestigasyon i ankor on, e lapolis pa ankor fer okenn lanons direk lo non sa dimoun, mwan osi mon ava prefere pour mon pa mansyonn son non, espesyalman dan en progranm parey. An liny avek sa, mon ti annan en seri portre ki ti pe sirkile lo medya sosyal, ki ti pe akiz bann diferan dimoun konmkwa zot bann gran trafiker drog, e serten osi pe dir menm i annan afilyasyon avek parti ou sorti, LDS. E petet, ki ou komanter lo sa? Medya sosyal i dir sa ki i anvi. E si ou pou al baz ou largiman lo medya sosyal, ou pa pou zanmen ariv okenn par. So, dimoun i pou dir tou kalite keksoz lo nenport ki dimoun. Si zot pa kontan Marie-France, zot pou menm kekfwa met portre en lot dimoun pour dir la, i la, i pe fer tel keksoz, tel keksoz. E byensir, lapolis, mon mazinen dan zot lenvestigasyon, zot pran not tousala pour regarde, parski parfwa i annan laverite osi tou. So, be sa i travay lapolis, e zot ki annan sa rol avek bann lezot eleman dan sekirite pei, dan lentelizans pei. Alor, mon kit sa travay avek zot. Selman ou toultan ou pe for par deryer lalit kont drog, petet pe met serten presyon pour... Mon napa okenn lentansyon arete sa lalit. E akoz, se parski nou bezwen elimin drog dan nou pei, nou bezwen retourn nou bann zenn lo en nivo akseptab, e se la kot mon fer lapel avek tou dimoun. E ou'n mansyonn dan bann kominote. Kominote, be pa dimoun ki laba. Mon demann Seselwa pour partisip dan sa lalit. Si i annan drog ki pe ganny vann devan ou laport, la kot ou vwazen, ou zis reste trankil? Non, ou bezwen enformen. Marie-France, mon anvi ki tou Seselwa i konpran ki pour dir lalit kont drog i en lalit ki konsern nou tou. Ou konman en paran, letan ou war ou zanfan i konmans al dan lot direksyon, be ou osi tou ou sipoze pe fer en keksoz. Si ou war pour dir napa kontrol, ou zanfan pe konmans vann drog, be raport li osi tou. Se sel fason pour nou ranport sa konba. E malerezman, parfwa, dimoun pa anvi vin temwen. Zot pa anvi vin temwen, selman zot anvi ki ou ranport laviktwar. Ki ou pa al anmennen ankour si ou napa temwen? I bezwen annan tousala. So, i pa en konba zis State House ki pou anmenn sa konba, oubyen de trwa gard dan ANB ki pou anmenn sa konba. Tou kominote i bezwen anmenn sa konba egzakteman parey ki nou anvi nou pei prop. E si nou anvi nou pei prop, pa zis Departman Lanvironnman ki pou pase, oubyen bann zenn NGOs ki pou pase pour anmas salte lo lans. Fodre sak fanmir ki al lo lans, letan i fini, i anmas tou son salte, i al kot li, se sa fason ki nou pei pou prop. So, pour drog osi tou i mars dan menm fason. E touzour an relasyon avek drog, Msye Prezidan, dan ou diskour SONA, ou ti lans lapel avek bann travayer, bann azan ANB, ki konnen pe pran gous avek petet trafiker drog, vin devan, vin donn zot demisyon. Eski i annan okenn zofisye ki dan ou konesans in vin devan pour vin donn zot demisyon? Non, byensir ki letan ou fer en lapel koumsa, tou dimoun pou kasyet parski i konnen ki i pe gannyen avek trafiker drog. E la mon anvi dir Marie-France ki sa enfiltrasyon lo lapar bann trafiker in antre partou. E mon konnen ki pou dir menm dan sa loperasyon ki zot in fer, parski mon'n ganny serten rapor, mon konnen ki pou dir i annan phone call ki'n ganny fer. E la bomaten mon'n war en dokiman, menm en dokiman ofisyel ki koz lo, ki donn detay bann sa vol ki ti anmenn bann dimoun ki pe sirkile. Sa i montre ou ki zistans enfiltrasyon in arive. I dan lapolis, i dan customs, i dan nenport landrwa kot ou menm ou pa pou ekspekte. Alor, mon pe dir ou sa pour montre gravite sa problenm e ki mannyer nou tou nou devret involved. E menm, e la mon ava dir ki lo kote zidisyer osi tou. Mon pa pou etonnen si enfiltrasyon i partou. So, i serye e nou tou nou devret involved ladan. Msye Prezidan, eski ou krwar ki ANB, parey NDEA avan, pe fail dan son manda? E ki mannyer ou pou anmenn en konba san pitye, parey ou'n dir, avek en lorganizasyon ki pa alaoter? Well, definitivman pou bezwen annan bann reform serye. Sa mon pou dir direkteman. E selman la ankor enn fwa, nou ganny serten difikilte avek sa sitiasyon COVID. Mon pa anvi blanm tou lo COVID, me selman fodre ki ou sezi. Nou annan serten korperasyon avek bann lezot pei. E mon ti annan serten loperasyon ki mon ti ava kontan war e ki annan lezot pei ki pare pour ed nou. Me selman, avek sa sitiasyon la, tou keksoz in vin lo pause. So, avek sa travay ki nou pe osi fer an relasyon avek vaksinasyon, kot nou ava met nou dan en pozisyon pli apropriye, mon mazinen ki apre sa, wi, pou annan bann loperasyon. E mon redir ankor ki sa bann loperasyon i pou bann loperasyon san pitye. Parski nou pou elimin sa drog dan nou pei. E nou annan travay ki pe kontinyen, e bann assets ki pe ganny mete anba sirveyans. Me selman ankor enn fwa, i annan en kantite mouvman. E la mon ava dir zot, parfwa ou pa pou krwar lekel bann dimoun ki involved dan sa trade. Me selman, parey pe dir, ou pa kapab zis akiz en dimoun san ki ou annan serten levidans. Dan ka sa madanm, i ti fasil pour deport li, pour tir li lo nou later Sesel. Akoz i annan serten levidans ki point dan sa direksyon. Me en Seselwa, ou bezwen deal avek li dan en lot fason. E petet, Msye Prezidan, si ou permet mwan, ou pa krwar pour dir, ben, petet deor la parey pe ganny dir ki si en dimoun in vin fer en kontribisyon, ouswa i siport ou parti, zot pe fasilit son transit dan pei e zot pe siport, soutir ou bann siporter? Dan sa lalit kont drog, napa okenn politik ki involved. E zisteman, sa ki Marie-France ou'n dir mwan o komansman, i montre klerman. Parski si ou pe dir sa dimoun in fer en gro donasyon parski i siport parti, me selman apre in ganny deporte, i vedir napa pitye. Zot sezi mwan. I vedir ki nou pa pe regarde, sinon nou ti ava dir, be, in fer en gran kontribisyon, alors kit li la menm. Me non. So, statement ki zot menm zot in fer, i montre klerman ki pou dir napa triyaz ki pe ganny fer. Nenport dimoun ki annan afilyasyon, e mon konnen ki pou dir parmi bann travay dan sa loperasyon, in annan bann lafouy ki'n ganny fer kot bann dimoun ki'n proklanmen ki pou dir zot siport LDS. Me drog napa balizaz. E mon mesaz depi avan eleksyon, parey zot tou zot konnen, sete en mesaz kler. Si ou siport LDS, ou pa sipoze dan drog. Alors, pa bezwen krwar ki pou dir letan ou vot pour LDS, nou ganny eleksyon, parey nou'n gannyen, ki sa i pou en proteksyon pour ou. Non. E se sa mesaz ki kler. E dan ou manifesto, Prezidan, ou ti koz lo kreasyon en komisyon o nivo ki pou deal en pti pe lit kont sitiasyon drog dan pei, ki pou dirize par ou menm. Ki progre ki pe annan anver sa? Kontan sa size drog, en? Ou kontan osi, non? Non, non, mon osi, mon kontan sa size drog, e mon kapab dir avek ou ki ozordi i fer 100 zour. E sa manifesto, i en manifesto pour 5 an. Alors, i 100 miltipliye par, se pa konbyen, mon pa konnen, 365 fwa 5, konbyen i fer. Me selman mon konnen ki pou dir i al tonm dan 2000, mon mazinen, an montan. So, i annan en kantite keksoz ki dan manifesto, ki byensir, i pe pran son letan. Nou'n fini konmans anmenn sa lalit kont drog, e anmezir ki nou ale, nou ava etabli bann striktir neseser pour nou ranport laviktwar. E, par egzanp, lide sa komisyon ki mon'n mansyonnen, ki nou'n mansyonnen dan manifesto, son bi final se elimin drog. Alor, pour ou fer sa, ou ava annan bann steps ki ava ganny pran pour nou finalman ariv lo la. E si, en konparezon, anmezir ki nou pe fer sa, nou santi ki i pa neseser pour nou annan sa komisyon, me ki i annan en lot fason pour nou fer li, nou ava assess anmezir ki nou bouz devan. OK. Nou met size drog de kote, nou al lo lekonomi. Petet plan pour diversifye en pe lekonomi, nou konnen tourizm in montre nou pour dir nou pa pou kapab kontinyelman depan lo li, ki en pti pe plan? Well, parey ou konnen, nou ti met lanfaz lo de sekter. Nou ti dir devlopman lapes avek lagrikiltir. Lapes pour nou al plis dan leksplwatasyon. E la mon kapab dir avek ou ki dan sa lendistri lapes, i annan bokou keksoz ki pe ganny fer. E i annan en fish processing area ki nou pe idantifye, e la bann striktir apropriye pe ganny planifye pour ganny mete, e ki apre sa nou kapab bouze. Mon konnen ki pou dir i annan bokou bann dimoun ki dan fish processing, ki pe ganny bokou lankourazman, e leksportasyon pe osi ogmante. Sa i en keksoz ki pe arive deswit, e i annan bann lezot dimoun ki pe montre lentere pour zot vin envestir dan sa sekter. So lapes li, anmezir osi ki i annan bann negosyasyon ki pe kontinyen ganny fer vizavi Linyon Eropeen, ki tre enportan, nou pe osi regard avek IOT, lo ki mannyer pour zot ogmant prodiksyon, malgre ki la pour le moman avek COVID, zot osi annan bokou bann travayer ki pe ganny afekte. I annan sa cold store ki pe byento i ava terminen. Nou annan lentansyon pour nou fer en lasose pour bann longliners, parski la, pour le moman, nou napa en lasose spesifik pour longliners, pour zot kapab fer transbordman. So, sa osi tou pe ganny fer, e dan sa menm lespri osi tou, nou pe regard devlopman por, pour nou fer sir ki lo kote containers, spesyalman bann containers ki ava lye en pe avek lapes, i ava kapab annan sa por ki nou pa bezwen trouv bann kamyon ki pe travel sorti Lasose pour pas atraver lavil pour al lo Newport. So, lo kote lapes, i annan tou sa bann lankourazman e anmenmtan osi, nouvo minis pe met lanfaz pour ki bann dimoun ki'n pran loan avek DBS, ki zot osi zot konmans pran zot kontribisyon serye. Parski mon kapab dir avek ou, Marie-France, ki par egzanp, dernyen rapor ki mon'n gannyen, ti annan zis en dimoun ki annan loan avek DBS, ki ti pe pey son loan. So, nou bezwen osi vin pli serye. Prezan, lo kote, apre sa, i annan, byensir, mariculture. E la, an relasyon avek, dan sa lespri, an relasyon avek IDC, par egzanp, nou pe koz, mwan sa i ava plito pour marse lokal, lo Coëtivy, pe deza annan bann basen, serten bann basen ki ti'n ganny abandonnen, ki pe reganny etabli, pour ki omwen i ava annan en prodiksyon prawns pour marse lokal. Be letan i ava annan sa pour marse lokal, i ava osi ede pour koup lo lenportasyon sa prodwi, e donk i ava ede dan lekonomi direkteman. E apre sa, i ava annan bann lezot, par egzanp, pour regarde lo kote mariculture, ki, parey ou konnen, banbara, i en prodwi ki ganny eksplwate bokou. Donk, nou pe osi regard dan sa laliny kot ava fer reprodiksyon banbara, pour ki apre, kekfwa, nou ava pran 100 000, 2 milyon bann pti pti banbara, nou ava kapab al met lo nou bann koray, pour ki i ava en leksplwatasyon ki ava soutenab. So, i annan bokou bann panse parey, e lo kote bycatch pour leksportasyon, sa osi tou nou pe regarde, e ofet i annan serten nou bann businessmen Seselwa, me osi bann businessmen etranze ki ti ava kontan rantre dan sa biznes pour regarde ki mannyer nou kapab annan en laliny bato ant Sesel avek Sidafrik pour kapab anmenn pwason plis lo kontinan. Lot kote, lagrikiltir, sa i en lot domenn kot nou pe met bokou lanfaz, e pandan sa bann mwan ki pe vini la, nou pe al all out. E, par egzanp, mon kapab dir ou ki bann kota lo prodiksyon, par egzanp, la pour le moman, i annan en kota lo prodiksyon poul, i annan en kota lo plizyer prodiksyon, livestock, nou pe al elimin sa bann kota pour nou donn lankourazman fermye pour dir, be si ozordi, par egzanp, ou pe prodwi 10 000 poul tou le semenn, be si ou santi pour dir ou annan sa kapasite pour ou kapab prodwi 15 000, 20 000, nou pou tire sa kota pour ou kapab al dan prodiksyon. Menm parey lo prodiksyon pork, nou pe al, byento la, nou pe al donn plis lankourazman ankor. E lide se ki nou ava kapab vin otosifizan dan sa de prodwi. Me anmenmtan osi, pa zis otosifizan dan prodiksyon, fodre ki lafason ki nou process sa bann prodwi i alaoter. Parski ou kapab pe prodwi poul, me si ou pa pe fer parts, en lot lakonpannyen pou bezwen enporte sa bann parts. Akoz diferan landrwa ki pe servi, lotel, ensidswit, ki letan i ava ouver. So, nou pe osi koz lo, par egzanp, labatwar. Pour nou annan en proper labatwar ki pou fer parts pour poul. Nou ava osi annan en proper labatwar pour pork, ki son standar i ava standar Eropeen, ki bann lotel, zot pa ava bezwen santi sa nesesite pour zot aste avek bann lakonpannyen ki pe enporte, me ki okontrer, bann lakonpannyen ki pe vann sa bann prodwi avek lotel, zot ava konnen ki pour zot a kapab aste lokalman. Bann bato. Konnen, par egzanp, letan en korvet Ameriken, e la byento nou sipoze konmans ganny bann korvet Ameriken pour reantre dan nou por ankor, ki bann korvet Ameriken, zot pa pou zis aste prodwi lokal si i pa lo en standar. So, tousala se bann keksoz ki nou pe regarde. E la, mon ava dir ou ki, par egzanp, labatwar lo Praslin, Nou pe fini byento la, tou bann lekipman pou vini e sa labatwar, ki en red meat labatwar, savedir basically pour pork, i ava kapab lo en standar akseptab. E poul osi tou, lo Praslin, parski i annan en dimoun la ki anvi al dan en labatwar spesyalize, so nou ava al lo la. An sa ki konsern lagrikiltir, nou pe osi regard lezot posibilite. E par egzanp, ozordi nou konnen ki lo Kore TV, zot pe al pous for lo lagrikiltir. Mon kapab osi dir ki Desroches, par egzanp, ozordi zot in devlop sa laferm ki zot pe prodwi lokalman pour lotel ki laba. E zot pe menm export, mon kapab dir exporte, akoz i sorti dan lot zil pour vin lo Mahé, kot zot pe anvoy sa bann prodwi isi lo Mahé. Lakantite tomat ki zot pe prodwi, ensidswit. So, isi lo Mahé osi tou, lo Praslin ek lo La Digue, nou bezwen up nou game pour nou kapab vreman vin otosifizan. So, e mon pe osi seryezman regard dan, an term, anmezir ki nou ankouraz Seselwa pour rantre dan lagrikiltir, ki pou ed nou pour koup lo lenportasyon, nou pe osi regarde bann fermye ki santi nesesite pour zot ganny bann lezot travayer. Ki kalite GOP ki zot pou peye? Ki kalite kontra ki zot pou gannyen avek sa bann dimoun? Parski lo nivo lagrikiltir, nou konnen ki Sesel nou annan en minimum salary ki tonm anviron 600 dolar par mwan. Me i posib ki en dimoun i rantre an kontra avek en group, dizon, Kenyan oubyen Malgas ki laba kot li pe ganny li 50 dolar par mwan. Be si i kapab ganny en kontra kot i pe ganny 200 dolar, sa dimoun i pou happy. So, bann zafer kontra, nou bezwen regarde ki mannyer i pou akseptab dan konteks nou bann lalwa. Lo lot kote osi, en leksplwatasyon ki nou pe analiz seryezman, se kannel. Konnen letan ou get lo montanny, dolar ki nou pe regarde, parski kannel. So, la ankor enn fwa, se pour regarde ki mannyer, mon deza an kontak avek en zenn Seselwa ki anvi, par egzanp, ankouraz lezot Seselwa pour vini, pour al eksplwat kannel. Me selman mon krwar i pe ganny serten difikilte. Me la, ankor enn fwa, pour regarde ki mannyer, si i kapab, lo sa menm baz kontra, si i kapab ganny laranzman apropriye pour li ganny etranze ki pou vini lo en pri rezonnab pour ale pour eksplwate, gouvernman pour ouver sa lendistri pour ki kannel, sa dolar ki lo montanny, i ava ganny eksplwate e i ava ganny eksporte, e tousala i ava ede pour build up nou lekonomi. Lavanniy osi tou parey, nou pe al ankouraz prodiksyon lavanniy. La Digue, i annan en plantasyon ki ase bon, me selman nou bezwen plis mendev. So, lo tou sa bann nivo, lo kote lagrikiltir, letan nou'n tap livestock, prodwi agrikol e leksplwatasyon bann resours ki deza la, tousala se bann fason pour nou regard nou lekonomi. Me, an menm tan osi, mon kapab dir avek ou ki i annan bann lezot lenvestiser ki enterese pour vin Sesel. E la nou pe regard serten high-end lenvestisman, e bann negosyasyon i ankor pe ganny fer, alors mon pa pou kapab donn zot malerezman bann detay la pour le moman, parski pou annan due diligence osi tou ki pou ganny fer. E i annan en domenn ki si tou bann due diligence i ganny fer ki mars byen, nou pou kapab rantre dan en lendistri oubyen dan en biznes ki probableman i pou depas e lapes e tourizm. Priye pour ki... Okenn pti tip lo kwa sa? Non, mon ava tenir la pour le moman, me selman priye. Priye lo sa parol ki mon'n dir pour li vin vre, parski sa i pou bon pour nou pei. E parey mon pe dir, nou bezwen fer tou bann due diligence e tou. E so, nou pe regard dan bann diferan laspe. E byensir, tou bann, nou bezwen plis foreign direct investment. E sa nou pou ganny li atraver bann proze. Mon enterese, par egzanp, la, Ile Longue. Sa proze, mon pe met presyon pour ki si sa bann envestiser ki'n ganny sa lease, zot pa pe kapab, pour nou repran, e parski i annan lezot envestiser ki enterese. So, nou pe sey tou, e lide se letan nou, anmezir ki nou pe pozisyonn nou, pour ki letan keksoz i klersi, nou take off. Prezidan, zisteman, pour retourn lo ou premye 100 zour ankor, dan kanpanny pour ganny eleksyon prezidansyel, ou ti dir ki pri lavi, dan sa premye 100 zour pour fer desann pri lavi, pour met fotovoltaik lo batiman STC, etsetera, ki pou ede redwir kou elektrisite e annan bann diferan retonbe ki nou pou gannyen. Zisteman, sa size. OK. Lo kote pri lavi, se pour sa rezon ki mon'n etabli en nouvo board STC. E sa nouvo board, parey ou menm ou pou remarke, i annan bann dimoun ki deza dan biznes. E zot dan biznes avek en misyon spesifik. Reorganiz STC. Met lanfaz lo misyon pour fer desann pri lavi, e byensir, avek sa i lye direkteman pour bann prodwi vin pli bon marse. Selman, si mon pa kouvri, pa vin en konfli lentere la, lefet dan biznes deza? Non, non, sa bann dimoun ki la, zot dan bann lezot biznes. Zot pa dan biznes groceries, ensidswit. Zot dan, I mean, par egzanp, i annan dimoun ki dan biznes lotel, i annan dimoun ki dan biznes bann lezot keksoz. Pour napa okenn konfli. E sa se en group Seselwa ki anvi war e ki pe donn zot letan, pe donn zot leksperyans, ki konnen ki mannyer bann shipping lines i fonksyonnen, ki mannyer pour negosye, ensidswit, e ki mannyer pour fer komers. So, sa i lo la. E zot bi, se pour transform sa. E la, par egzanp, mon kapab dir avek ou, letan mon ti pe koz avek nouvo chairman, Imtiaz Umarji, i pe dir avek mwan ki STC, eski STC, par egzanp, i bezwen fer vini kiwi fruit? Oubyen eski i bezwen focus en pe plis lo bann fri ki tradisyonnelman ki Seselwa i kontan? E les kiwi fruit pour en lot market. Ki sa dimoun ki anvi aste kiwi fruit, i ava al dan en lot kalite supermarket. E li STC i ava focus lo bann prodwi de baz, lo en pri pli bon marse posib ki Seselwa i servi plis. So, i annan sa. Parey ou konnen, nou'n anonse ki pou dir SSI pe al fermen. E nou'n deza konmans ed STC, la kot zot annan zot hypermarket, avek, konmsi nou dir ek zot pa bezwen pey okenn rent. E tou bann biro, bann laboutik ki la, tousala aprezan zot rent, STC ki pou ranmase. E sa, ankor enn fwa, se pou ede pou fer desann pri. Mon'n koz lo fotovoltaik, e la mon kapab dir avek ou ki i annan en negosyasyon ki pe ganny fer avek Lenn pour nou kapab met fotovoltaik. Me ki mannyer mon pe ganny konpran, ki sa roof, letan zot in fer li, e tousala, se la aprezan ki ou pe ganny serten lenformasyon. Sa roof i annan defo ladan. E ki si nou pou vin met fotovoltaik, nou pou bezwen plito servi, fer en nouvo striktir lo car park deor. Me an menm tan osi la, an relasyon avek fotovoltaik, ki enportan pour dir ki byento lo Ile Romainville, nou pe al komisyonn sa laferm fotovoltaik ki lo sa zil. Donk, sa i ava kapab ede. E menm, i annan serten travay ki pou bezwen ganny fer lo hypermarket li menm. Ou konn byen son oter ki i ete. E napa batiman ki sa oter anymore dan lemonn ki met air conditioning. Parski i zis servi tro bokou. Alors, posibilite pour met en letaz dan sa supermarket, kot ou ava double kapasite e annan lezot biznes, tousala se bann keksoz ki nou pe regarde. Alor, nou pou definitivman kit sa vokasyon. E ozordi la, si mon pe koz koumsa avek ou lo 100yenm zour, se parski nou pe fer sa kalite thinking e STC i enn ki pou zwe en rol tre, tre enportan dan sa direksyon pour fer desann pri lavi. E la, mon kapab osi azoute ki letan nou pe fer vaksen, mon retourn ankor lo vaksen tanzantan, parski vaksen i pou permet touris pour li retournen, e letan touris pou retournen, dolar pou desann. E la yer swar, par egzanp, parski i annan serten aktivite ki pe pase, mon war ki pou dir, dapre Labank Santral, roupi in revalye par anviron 21 sou. Sa la bann pti pti keksoz ki arive ki nou pou ede pour fer desann sa dolar. E mon bi se ki letan nou'n ariv, letan nou pe al ver lafen lannen prosenn oubyen dezyenm parti lannen prosenn, ki pou dir dolar in definitivman tonm anba 20 roupi e pe kontinyen desann. Akoz Prezidan, i osi annan dimoun ki pe espere, parey ou ti dir avan eleksyon, pour met larzan dan pos Seselwa, annan dimoun pe ankor pe espere. Wi, wi. Be selman mon pe dir Seselwa pe parey ou pe dir, nou pa la 100 an, nou la 100 zour. E nou sirkonstans i tough. Alors la, tou larzan ki nou kapab ranmase e ki dimoun i dwa gouvernman, silvouple, peye, parski sa ki pou ede e atraver sa, nou ava kapab met larzan dan pos Seselwa. E konnen mon latet parfwa i plen. Me nou bezwen, dan sa sez ki mon asize, mon bezwen toultan pe mazin tou kalite fason. Par egzanp, lo sekirite dan bann lekol. Mon kapab dir avek ou ki mon reste etone, letan mon dir avek en garson, ale esey fer en plan pour tou bann lekol, lakantite sekirite ki nou peye. Regard lekol Plaisance, lekol Roche Caiman laba, lekol Eksepsyonnel, lekol Mont Fleuri, isi lo sant li menm, SIT. Regarde ki mannyer i annan en plan. Konnen i vini, i dir avek mwan, i dir mwan, be, i annan bokou sa bann lekol ki annan kamera, me selman pa'n ganny maintain, alor i zero. Be nou bezwen retournen pour nou kapab fer sa maintenance e aprezan nou ava kapab koup lo sa ta milyon ki nou drwa, e tousala i ava ed pei. Si mon dir avek ou ki, OK, ou war bann anbasader ki mon'n zwenn bomaten avek minis. Si mon dir avek ou ki pandan tou sa bann lannen, Minister Foreign Affairs in akimil det zis pour servi lasal VIP. Konnen konbyen gouvernman i drwa SCAA pour VIP lounge? 10 milyon roupi. Kot dimoun in vini servi VIP lounge, ensidswit, e gouvernman pa'n peye. 10 milyon. La mon bezwen al tonm azenou devan SCAA pour demann en rediksyon, en write-off, e tou sa bann zafer. Tousala, letan nou pe koz larzan dan pos Seselwa, se letan nou pe pran tou sa bann diferan aspe pour nou koup kot fodre koupe, pour nou osi annan bonn volonte pour nou vin devan, se sa ki pou permet nou viv pli byen e, dan en serten sans, annan plis larzan dan pos Seselwa. I annan komanter ki dan Lasanble, bann manm Lasanble ki lo bann diferan komite, zot pe kontinyen pran sa bann allowance ki vin avek, e menm serten manm dan Lasanble lo kote LDS ki'n dir zot pou kontinyen pran sa bann allowance. Petet komanter lo sa. Mon pa konnen egzakteman, mon pa oule enterfer dan lezislatif, parski sansan zot pou dir legzekitif pe enterfer dan lezislatif, me selman mon konnen ki pou dir dan bann konversasyon ki Minis Finans in annan avek Lasanble Nasyonal, letan pe diskit bidze, i annan serten lagreman ki zot in tonm lo la, e selman mon pa kapab donn ou tou bann detay. Me selman definitivman, i annan serten keksoz ki pe arive la. E mon osi konnen sa mon konnen ki avek desizyon ki gouvernman in pran pour ki MNA elekte i ganny en lofis dan biro ladministrasyon distrik, tou bann MNA ki pe ganny en lofis dan ladministrasyon distrik, i annan bann lezot ki nou pe esey aranze pour, parski pa tou fasilite ki la. Lezot constituency allowance, i pou annan en rediksyon 5000 roupi ki ti al en pe anver sa. E la mon pe osi war ki sa fon ki bann parti politik i gannyen, sa mon anvi les Lasanble Nasyonal diskit lo la. Parski nou konman en gouvernman, nou pa anvi ganny akize ki pou dir la e la, zis konman zot vini, zot vin koup sa fon, akoz ozordi zot dan mazorite e lopozisyon i annan, i pli pti git akoz zot pe. So, sa ki nou'n fer, nou'n kit sa menm sonm dan bidze, sa 6.5 milyon. Me nou pe met sa devan Lasanble Nasyonal, dan sa moman kot nou ete, pour zot ganny sa kouraz pour redwir sa sonm. Sa, mon met avek Lasanble Nasyonal pour zot pran sa desizyon. Mon kapab osi dir zot ki sa SONA li ti ekstraordiner li. Akoz mon ti bezwen vin koz spesifikman lo sitiasyon ki nou bezwen sanze pour nou kapab bouz devan. E se pour sa rezon ki dimoun i dir, ah, nou pe for dan langaz. Wi, mon bezwen vini pour dir ek Seselwa egzakteman ki mannyer i ete pour nou bouze. E langaz, wi, ti for. E i annan moman kot mon bezwen servi langaz for. E i annan moman kot langaz i diferan, parey toulezour dan lavi. Dan en lakour, parfwa paran, ou bezwen servi langaz en pe for ek ou zanfan. Me i annan bann moman kot langaz i vin diferan. So, sa i vin ansanm avek sa lespri, annan en dat pli spesifik pour eleksyon. E an menm tan osi avek sa, fer sa tranzisyon, sa ki nou'n war in tro vit. Ou ganny elekte, rezilta i ganny anonse Dimans, e apre sa, Lendi, ou bezwen fer swearing in ceremony. Tranzisyon, e sa ki nou'n war, lefe ki annan en sanzman gouvernman, menm si inogirasyon ti fer son Lendi pour swiv Konstitisyon, me nou de Prezidan Faure, nou ti tonm dakor ki pou dir, mon pa pe rantre State House deswit. In pran en semenn, en semenn pour li kapab tir bann keksoz, ensidswit, pour li kapab ale. E nou, so, deswit la, nou bezwen osi regard sa prosesis tranzisyon. Ki peryod ki ou bezwen apre en eleksyon pour ki sa nouvo dimoun ki'n ganny elekte, la aprezan i rantre Lanmerik, ou fer eleksyon Novanm e apre an Zanvye. Nou pa bezwen sa kantite letan. Me selman, still, nou bezwen en letan pour byen organize e non pa pe envit dimoun lo telefonn, vini, ou kart i kot gate, ensidswit, e lo gate pe ganny problenm akoz tou bann kart pa ankor ganny fer, tousala. Non, nou bezwen fer keksoz byen. Prezidan, lefet ki ou'n koz lo en pti pe lo ton koze parler, kou dir parey dan lakour, i pou vin for. I annan serten dimoun ki pe fer serten komanter, pe dir petet ou'n 30 an dan lopozisyon, ou'n toultan konmsi pe met presyon, pe koz en pe for. Petet ou pe war li en pe difisil pour fer sa tranzisyon, pour prezan adres konman en prezidan pei. Petet ki ou komanter? Sa ki dimoun i bezwen realize, pa 30 an lopozisyon. Mon annan 59 an ozordi. Le 15 Mars, mon pe al ganny 60 an. I annan 60 an ki Wavel i Wavel. Ki Wavel i koumsa. Si ou pou al koz ek mon bann zanmi lekol, zot pou dir avek ou, be, depi lekol i koumsa. Sa i mon karakter. E dimoun i bezwen viv avek sa karakter. Se sa karakter ki zot in elekte pour asiz dan sa sez. Ou pa kapab elekte en karakter e apre ekspekte en lot keksoz. Toultan mon dir ek dimoun, ou al dan en restoran. Ou pa kapab order en kari poul e apre sa ekspekte pour dir ou ganny en stew bef. Sa i mwan. E wi, mon karakter ki mon lavwa i kapab, mon annan bokou konpasyon. Mon lavwa i sanze selon sirkonstans. Letan mon asiz dan sa sez, mon montre konpasyon, bokou konpasyon. Me letan mon koz ek trafiker drog, mon bezwen servi en lot langaz. Letan mon koz ek bann zenn, pour mon dir avek zot, fodre zot leve, pour zot al travay, mon bezwen servi en lot lavwa. E letan mon ekout lenbesilite ki pe afekte pei, mon bezwen osi koz dan en fason serye. Par egzanp, letan mon annan lopozisyon, letan mon annan en dokter ki vini, ki dir vaksen pa bon. Apre sa, i dir avek ou lockdown pei. Apre i dir, be letan lockdown, donn plis vaksen. Be sa i apel en lenbesilite. E mon bezwen, e mon responsabilite pour mon dir i en lenbesilite. Akoz i en lenbesilite, ou fer lockdown, apre ou donn sa menm vaksen ki ou menm ou'n dir pa bon. Si ou ti vini avek en lot stok vaksen, ti dir avek mwan, ti dir avek pei, la i la sa bon vaksen. La i la sa bon vaksen. Se sa, fer lockdown, donn sa. A, la nou ti ava dir en lot zafer. Me letan nou vin konfiz dimoun, e mwan mon annan sa responsabilite anver tou Seselwa. E se sa kot mon kontan koz avek lapres. Mon kontan koz avek lapres, mon reponn tou zot kestyon. Parski mon bi se pa vin anbet Seselwa. Nou bezwen edifye sa pep, fer zot grandi, fer zot. So, alor, ekspekte ki pou dir mon lavwa, i pou bliy zafer lavwa dan lopozisyon, me plito mazin an term Wavel, son responsabilite ki i annan, e nou tou nou annan nou diferan karakter, e mwan mon karakter ki letan in ariv ler pour dir keksoz direk, e petet sa osi tou, Marie-France, se parski mwan mon anvi a tou moman dimoun i konnen kote i debout vizavi avek mwan. Mon pa anvi en dimoun i krwar serten keksoz. Letan ou koz avek mwan, ou pou konnen egzakteman kot ou debout. Ou pa pou zanmen ganny anbete pour ou krwar sa ki pa li. E donk, letan mon debout, e wi, Leta Lanasyon, ti en moman kot mon ti bezwen koz dan en fason ferm. Me demen, letan mon ava pe koz avek en group zanfan lekol pour donn zot lankourazman, letan mon ava vizit en dimoun lopital, mon ava trap son lanmen, mon a donn li en pti parol dou. Parski mon lavwa i kapab vin tre dou, disik, dimyel, depandan son sirkonstans. Mon fer ti baba dormi, mon konnen. Mon kapab dir, "Dodo, ti baba." E ti baba i dormi, pa dispit ek li. Msye Prezidan, ou'n dir ki bann dimoun in elekte ou, Wavel parey ou ete. E si ou'n ganny sa mazorite, se akoz bann dimoun, enn bann keksoz ki zot dir, se ou en dimoun zis. E letan nou pe koz lo lazistis la, i annan bann dimoun ki annan bokou leksperyans, ki pe travay e ki ou'n dir, ou'n demann zot pour fer sa pour nanryen, akoz pei dan sa sitiasyon. Me eski letan pei pou repran, lekonomi pou repran, eski zot pa pou merite en pti benefis petet? Well, letan pei ava repran, ava regarde ki zot rezonnman. Me selman, depi sa menm tan osi, mwan mon ti ava kontan war Sesel kot nou retrouv ankor sa lespri volontarya. Pa toultan ki nou bezwen met en kou avek li. Ki pou dir, i annan serten keksoz ki nou fer san ki nou ekspekte nanryen an retour. Maurice Dharani, selman mon retourn en pti pe lo kestyon avan. Ler ou'n nonm dokter, nou konnen ou ti pe refer avek Dokter Herminie, ki zisteman i fek vin nouvo dirizan parti United Seychelles. Petet ki mannyer ou pe mazin travay avek li? Letan mon asiz lo sa sez, mon pa an konpetisyon avek okenn Seselwa. Ou annan en lide? Donnen. Si ou lide i bon, mon pou pran. Si ou lide i bon, mon pou pran. Tou dimoun ki anvi fer en kontribisyon, zot lib pour zot fer en kontribisyon. Tou dimoun ki anvi koz avek mwan, mon laport i ouver. Ou war ou menm ou lo Platinum Committee. Mon ti lider lopozisyon, mwan. Zanmen mon'n ganny envite pour mwan vin lo Platinum Committee pour diskit en size nasyonal. Mon'n envit lider lopozisyon. E in asiste premye meeting. E mon'n apresye son kontribisyon ki in fer. E letan nou'n sorti dan meeting, nou'n kapab pran desizyon. Tou dimoun ki anvi fer en kontribisyon, i lib pour li fer li. E la lo size Air Seychelles, ki mon'n fer? Mon'n dir avek Lasanble Nasyonal, mon pe met sa devan zot pour zot fer plis refleksyon. E mon kontan war ki pour dir zot in ekout sa ki mon'n dir zot, zot in deza fer en premye meeting. La, ozordi zot pe osi fer lezot meeting. Mon kontan war ki SBC, zot osi tou zot in zwe en rol, zot in fer bann progranm News Extra, kot zot in anmenn bann dimoun pour koze, pour ki tou dimoun i konnen plis ki pe arive. Pour ki letan nou pran en desizyon, i pa zis mwan ki'n pran sa desizyon, ensidswit. So, Dokter Herminie, mon dir li felisitasyon pour son eleksyon konman lider son parti. E mon demande ki i travay dan sa menm lespri ki mwan mon pe travay ladan, kot nou pe koz rekonsilyasyon nou pep, nou pe koz ki mannyer nou pou kapab travay ansanm pli byen e ki mannyer nou met lentere nasyonal avan. E lo kote demokrasi, mon dir zot, i annan tou lespas pour demokrasi. Mon konnen yer in koz bokou lo sa zafer, e mon'n ekout en pe plis dan nouvel, lo zafer incitement. Mon pwen kler lo la. Nou pe travay pour sa pei. Annou pa ensit dan en fason pour nou undermine striktir Leta. E la mon retourn lo sa pwen kot pe dir en dimoun lo Facebook. Letan en dimoun lo Facebook i dir avek SPDF, avek solda revolte, sa i pa akseptab. Pa akseptab. Parski mwan ki komandan an sef. E mon konnen ki travay ki mon pe fer avek bann militer. E an plis ki sa, mon konnen ki savedir en solda avek en AK-47 avek trwa magazin lo li. Nou'n war atraver lemonn, e menm Sesel in deza arive, kot en solda i pran en keksoz lo li menm. Letan ou met en move lespri dan en dimoun ki annan sa zarm ki kapab touye, i apel incitement. E sa, mon'n fer kler, i pa akseptab. E letan bann sitiasyon i arive, lapolis i bezwen fer son travay e kriy sa dimoun, call sa dimoun to task. Mon kontan ki dan sa menm dyalog, Dokter Herminie in dir sa dimoun in ganny arete, in ganny met dan kaso, ensidswit. Mon kontan ki son fanmir ti konnen kot i ete. Konpare avek dan bann sitiasyon kot nou pe koz lo la ozordi, kot i annan bokou dimoun i ankor pe rode kote zot fanmir i ete. E sa i montre ki pour dir i annan progre. E ki nou pe fer progre. Kot ozordi, si gard i vini, i aret ou, ou fanmir pou konnen kot ou ete, e keksoz i ava swiv koumsa. Me mon swet zot bonn sans. Parey mon pe dir, mon la pour mwan, mwan ozordi ki gardyen prensipal demokrasi dan sa pei. I mon responsabilite. E mwan, mon pou fer sir ki a tou moman, i annan sa bann lespas pour zot eksprim zot. Letan zot pa dakor, eksprimen ki pou dir zot pa dakor. Akoz Marie-France Davis parey zot konnen, pandan plis ki 30 an, mon pe lager pour laliberte lekspresyon. Mon'n lager pour sa. Mon'n met bann ros dan sa fondasyon. Mon latet ti ganny kase devan Libreri Nasyonal akoz mon ti pe lager le 3 Oktob. Mon ti pe lager pour laliberte lekspresyon. E ou krwar mon pa kontan ozordi ki mon latet ti ganny kase, e la zot pe ganny live press conference ki apre ganny repete lo SBC 3? Me pour mwan i en achievement sa. Massive achievement. E mon espere ki pou dir, letan mon ava kit sa sez, sa va dir ki enn parmi mon legacy, se ki mon'n promot laliberte lekspresyon, mon'n ede konsolid demokrasi dan nou pei. Me selman, annou fer bann propozisyon. Si ou premye propozisyon se nou pou vin lo semen, ensidswit, sa bann de, mon dir, be, mon ti ava prefere konmsi dir, be, mon bann premye keksoz mon ava fer, nou ava demande pour vin war sa dimoun ki ansarz pei, pour nou koze, regarde ki mannyer, konmsi nou ava plito dyaloge, e apre sa, si nou pa tonm dakor, la, aprezan nou ava al lo semen, be al lo semen osito i annan bann prosedir. Mon zanmen mon'n al lo semen san ki mon'n ganny permisyon lapolis. E alor, si bezwen annan prosedir, fer strike, i annan bann prosedir, tousala, be tousala i ganny, mon pou prezerve. E zour pou annan en group dimoun, mon espere non. Be si i annan en group dimoun en zour ki vin la kot baro State House, zot anvi war mwan. Ou konn mwan, ou ki mannyer mon ete, mon pou desann, mon pou koz ek zot. Mon pou dir zot, wi, mon la, koz ek mwan. Me alor, lopozisyon, e sa en keksoz ki toultan mon'n dir letan mon ti dan lopozisyon. Pour dan lopozisyon, i pa devret en keksoz negativ li. Letan ou dan lopozisyon, ou a pe ede pour kit en balans avek legzekitiv. E alor, pour ou kapab fer sa travay, fodre ki ou ganny tou sa sipor ki ou merite. Parski mon pa kapab, Leta i annan tou sa striktir, e ou napa striktir, nou ekspekte ou fer sa travay, non. E avek lider lopozisyon, ebyen, nou pa tro konn zot striktir, ki mannyer zot pou fonksyonnen, si Dokter Herminie pou vin lider lopozisyon, oubyen si zot pou annan de nivo, kot lider lopozisyon, li pou koz dan Lasanble, kot i ganny tou son letan pour li koze, apre sa, pou annan lot striktir ki pou fer press conference, e bann press conference la, fodre SBC osi tou i fer atansyon, parski i pas live. Zot, apre sa, zot repete. Sa ki ganny repete, si libelous, fodre zot fer sir tou sa bann zafer. E so, mon pa konnen si zot pou servi sa striktir, parski la, pour le moman, mon'n fini dir ek lider lopozisyon, e lider lopozisyon, i annan en forum kot i zwenn avek mwan, e nenport ler ki i anvi war mwan, i kapab war mwan. So, mon ti ava kontan ki zot osi aranz sa, pour ki nou kapab tenir en dyalog ki vreman byen. Prezidan, ou'n koz en pti pe en fason fyer lo laliberte lekspresyon. Selman yet, i annan serten komanter ki dimoun i dir depi ou ladministrasyon, ou a krwar zot pe esey shun, pez en pti pe lafason ki dimoun pe kapab eksprim li. Donn mwan en legzanp. Medya sosyal, mon'n war serten komanter, par egzanp. Non, non, medya sosyal, zot in zis koz lo sa case ki mon'n dir ou, incitement. Medya sosyal, ekrir tou sa ki zot anvi. E mwan, mon annan siporter lo medya, mon annan siporter LDS lo medya sosyal ki atak mwan. Zot konn byen. Be i kontinyen. Kontrer pour Nwel, mon anvoy li en mesaz e i reponn mwan. La, apre Leta Lanasyon, in anvoy mwan en mesaz felisitasyon. Mon dir li mersi bokou. Par egzanp, bann komanter, bann, ou rapel sa sitiasyon, ler ti al vizit lekol La Digue. OK. Mon pa'n enterfer dan sa. Sa post letan in vin lo Facebook, si mon pe swiv byen, se Minister Ledikasyon ki'n pran li pour zot dir sa i pa akseptab dan sa prosesis ledikasyon. Minister Ledikasyon ki'n fer sa, e Minister Ledikasyon in kriy bann zanfan, e la mon bezwen osi dir ou ki bann zanfan zot in ekrir mwan tou. Zot paran in demann mwan leskiz lo lapar zot zanfan, e mwan, pour mwan, sa in pase normal. Me dan en lenstitisyon edikasyonnel, ledikasyon, zot in santi ki i pa akseptab. So, napa nanryen pour fer avek mwan. Mwan, si dimoun i apel mwan nenport, mon'n ganny apele tou kalite non. OK? E pa afekte mwan. Se pour sa rezon mon napa okenn pti non ziska prezan. Si mon ti'n reazir lo en pti non ki dimoun in apel mwan, manke zot ti pou apel mwan sa. Parey serten dimoun, letan in servi serten non, in reazir, apre sa non in tase. Be mwan, zis dimoun parfwa pa tro konn pronons father, zot apel mwan Fader, be mwan mon kontan letan zot apel mwan Fader. Akoz mwan menm mwan, mon apel mon lekor Fader, ler. Msye Prezidan, zis petet en kestyon pli direk, eski si demen nou demann ou okenn kestyon ki ou pa kontan, eski nou pou ganny viktimize? Si mon pou fer Trump ek zot, non. Non, mon pa Prezidan Trump. E ofet, i enteresan sa kestyon ki ou pe dir. Mon pa konnen ki mannyer mon pou viktimiz zot. Si sa i arive, ke parski SBC i endepandan, mon pa donn lord SBC lo kwa ki zot pou fer, kwa ki zot pa pou fer. Parfwa dimoun, parfwa mon ganny bann siporter ki dir ek mwan, SBC i kont mwan, lafason zot soz nouvel. Mon dir, non, les zot fer zot travay. Ofet, mon kapab dir avek ou ki Zedi, zis pour montre ou the opposite of sa ki ou pe esey propoze, mon dir avek Nadine, pour Zedi, envit tou medya. Nou'n fini lans lenvitasyon, People tou pou la pour sa live conference. People pou la, bann dimoun ki ekri kont mwan, zot pou la, tousala, vini, parski mwan, mon pare pour mwan reponn okenn zot kestyon. Mon pare pour donn okenn leklersisman, akoz mwan, mon napa problenm avek personn. Ou demann en kestyon, mon ava reponn ou. Si ou kestyon i montre en mank konesans lo ou par, mon ava donn ou sa lenformasyon an plis. Si ou kestyon i malisye, mon ava dir avek ou pour dir sa i malisye, pa normal, e ki mannyer nou sa ava ekspekte i ete. Me selman, a tou moman, parey zot deza konn mwan, mwan, mon pa per reponn okenn kestyon, mon pa per eksplik okenn kestyon. In fact, parfwa Linda i dir avek mwan, mon koz tro bokou. Letan demann mwan en kestyon, mon koz pour tro bokou letan. Mon dir, anyway, mon serye menm, mon serye. Pour nou wrap up, terminen, lefet ki ou'n nonm ou madanm la, Linda, ou lavi toulezour, petet ou konman ou ti abitye, lavi lafanmir, lavi sosyal, dan sa 100 zour, ki mannyer in ganny afekte? Wi, mon, enteresan ki ou demann mwan sa kestyon akoz bomaten, mon pa ti konnen mon ki pou dir Linda in donn en pti interview avek Nation. E letan mon pe lir sa pti interview, zot ti'n demann li konmsi ki mannyer zafer i ete, e spesyalman vizavi mwan, e Linda ti reponn, i dir, Wavel i touzour Wavel. I reste parey, e napa nanryen ki'n sanze, e mwan, parfwa dimoun i remind mwan ki pou dir mon Prezidan Sesel. E lot zour en zanmi i dir ek mwan, i dir, mon konnen, waw, lafason nou pe koze, ou ankor pa realize ki pou dir ou ki Prezidan sa pei. E i vre, parski mon, se pa sa tit ki soz mwan, sa responsabilite, ensidswit. Mon reste mwan. E ofet, mon pou dir avek ou ki mon lavi fanmir i kontinyen parey. Mon menm kapab dir in vin en pe pli disiplinen, parski lontan, ou konnen, ou annan tou kalite, ou drive ou menm, ou pa bezwen, parfwa ou vakabonde, ou al isi, ou al laba. Be la konmela, i annan, konnen, ou annan kontrol, ou annan driver, sekirite, ou pa lib. Mwan, se sa ki mon mank plis, mon laliberte. Konmsi ki, e sa i fer ki mon ler rantre dan lakour, Linda i konnen ki pou dir tou le swar nou pou dinen dan 7h15, parski mon pou arive, amwen ki cabinet petet pe zwenn, parski cabinet i annan bann lenstans kot nou'n ale ziska apre 10h30 diswar. Me apard sa, konmdir koze mon la e nou al legliz, well, la pour le moman nou pa tou le dimans nou al legliz ansanm, nou annan de zanfan ki ankor reste dan lakour, mon pli gran Samuel, i pe reste an deor. Me letan nou zwenn kanmarad, I mean, tou mon zanfan nou anbras kanmarad, letan nou zwenn Samuel, li mon premye, yer nou'n vin pran nou vaksen ansanm, nou dezyenm doz ansanm, nou'n sikann kanmarad, nou dir, "Pa plere, mon piti." Donk, nou lavi fanmir i ankor egzakteman parey. E napa nanryen ki'n sanze. Mon bann zanmi i reste mon zanmi. Mon vizit mon bann zanmi la, nou pa pe fer li. E non, napa absoliman nanryen. E nou lavi i gou. Nou lavi i gou parey i ti ete avan, e zot konnen ki pou dir zot annan mon full sipor, e mwan osi tou, mon konnen ki pou dir mon annan full sipor mon fanmir. Letan i annan okenn sitiasyon dan fanmir, lot zour mon ti annan en kouzen ki'n mor Praslin, e mon kontak avek lafanmir pour mon zwe menm rol, e napa, se mon ankor absoliman parey. Mon senpleman travay isi State House la pour le moman. Mon donn tou sa ki mon kapab donnen. Bann dimoun ki travay otour mwan, zot kapab vin koz avek mwan nenport ler ki zot anvi. Parey Linda in dir, zis ki dan lakour konmela ou annan sekirite ou. Mon pa ti abitye war en AK-47 toulezour, be la i annan solda, alors mon AK-47 avek en solda in vin form parti mon lavi, me lavi i kontinyen. Mon pa pou kapab sorti la san demann ou sa kestyon ki pe burn mwan. Zour ou ti pran vaksen, nou ti vwar en tattoo ganny devwale. Wi, wi. Petet ou ti kapab partaz avek nou kwa sa tattoo ki reprezante? Ok, mon ava dir ou. Mwan, mon en zenn ki'n kontan tattoo. Ok, depi zenn, mon premye tattoo ki mon ti fer, mon ti met mon inisyal parey bokou bann zenn, WJCR, Wavel John Charles Ramkalawan. Mon premye tattoo, mon ti met lo mon lebra kote drwat. E apre sa, mon pa ti, kote sa letan ou ti pik avek zegwi, avek lank normal. Apre sa, mon frer ti en artis tattoo, e alors, en zour mon ti dir avek li, be met en pli zoli tattoo pour mwan. Alors, met en gro tattoo. Sa ki ou'n war la, i en pti, pti tattoo. Mon annan en pli gro tattoo lo mon lebra kote drwat, e se pour sa rezon mon'n pran vaksen lo kote gos, akoz i annan zis en pti, pti. So, isi lo mon lebra, mon annan en pli gro tattoo. Reprezant de lanmen ki pe atrap laflanm. Mon pa konnen si se ti sa senbolik mon lavi ki mannyer i ti pou ete. Aprezan, apre sa, i ti fer sa tattoo. E en fwa letan mon ti al Ostrali, mon ti al, mon ti war en studio ki fer tattoo. E alors, zot ti bokou pli modern, zot ti fer li pli, alors mon ti refer sa menm tattoo e zot ti fer li vin 3D. Zoli tattoo 3D la. An menm tan, mon ti fer en peace rose. This is a peace rose ki lo mon lebra kote gos. E sa menm sa la kot mon'n donn vaksen. E apre sa, mon annan en tattoo, en pti leker lo mon lestoman, kot mon'n met, mon apel mon manman Manmi, e mon apel mon papa Papa. So, la lo mon kote gos, i annan Manmi avek Papa dan en leker. Apre sa, ou demann mwan ankor. Apre sa, isi lo mon kote drwat, i annan non tou mon bann zanfan avek non mon madanm, Linda. E se sa bann tattoo ki mon annan. Si ou pou demann mwan si mon anvi met tattoo ankor lo mwan, mon pou dir ek ou wi. E selman Linda pa tro, Linda pa le tro tann nonmen. Ofet, sennla ki la, mon'n fer li letan mon ti dan Lasanble konman Leader Lopozisyon, akoz mon kontan mon bann tattoo. E mon annan latasman avek mon fanmir. Ofet, lefe ki ou'n konmans demann mwan sa, mon kapab al en pe plis ankor. Parey ou pou war dan mon lebra, dan mon lebra i annan kat brasle. E sa kat brasle i annan en senbol pour mwan, i annan en meaning pour mwan. I annan trwa ki parey, apre i annan enn ki ron, bann brasle Pandora sa. E sa trwa i reprezant mon trwa zanfan, e sennla la i reprezant mon madanm. E dan mon lebra kote drwat, mon annan en lot brasle, mon kontan met brasle mwan. Toultan, si ou war bann portre pour sa. Sa brasle, Jimmy, enn mon kouzen Praslin, pa premye zenerasyon kouzen, me dezyenm zenerasyon kouzen. Li ki ti donn mwan sa, depi avan eleksyon. E se ti en pti souvenir ki i donn tou son bann kliyan, i vann bann ekskirsyon. E alor, i ti donn mwan sa brasle. E depi ki'n donn mwan sa brasle, mon'n kit li dan mon lebra. E sa pour mwan, i reprezant, e rezon ki mon kit li, parski mon fanmir ki'n donn mwan Praslin, i reprezant sa koneksyon Praslin kot mon papa ti ne, e kot sa brans Ramkalawan i sorti. Alor, sa i mon fanmir, mon pye Praslin, e sa i mon zanfan avek mon madanm. Donn mwan bann sekre la, en. Msye Prezidan, konman en pret, bokou dimoun i servi sa term kot Labib i dir, pour dir, Bondye i dir pa bezwen met bann mark lo ou lekor, etsetera. Fer en komanter lo la. Well, Labib i dir en kantite keksoz. E i vre ki i annan serten sa bann keksoz, me an menm tan osi, nou konnen ki se pa nou lekor fizik ki konte, se nou nanm ki konte. Se pour sa rezon ki Labib i osi dir avek ou, se pa sa ki rantre anndan ou ki rann ou enpir, me se sa ki sorti anndan ou. Se parski se la kot bann move lentansyon, bann parol ki pa normal e tou. So, mwan pour mwan, mon konnen ki pour dir sa lekor i pou disparet, sa lekor i zis en veikil tanporer. E ankor enn fwa, la ou pou annan serten largiman. Serten dimoun pou dir avek ou, ou pa sipoze brile sa lekor, me ou sipoze antere pour ki sa lekor i reste ansanm, pour ki zour larezireksyon, tou i vini. Me nou tou nou konnen ki pour dir sa lekor i zis en veikil, nou viv ladan, me apre sa se nou nanm ki enportan. E alors nou bezwen sov nou nanm, e se la kot nou bezwen kontan nou prosen parey nou kontan nou menm, donnen, e atraver sa, nou pou resevwar an abondans sa ki tou benediksyon ki Bondye i donn nou. Prezidan Ramkalawan, lo sa not nou ava remersye ou pour fer sa letan pour SBC ganny sa interview lo ou 100 zour dan lofis. Nou de, mon koleg Davis, nou dir ou mersi bokou. Mersi osi tou, Marie-France, Jodey, Davis. In en moman tre agreab, byen relaxed, e mon'n menm partaz bann sekre personnel avek zot. Alor, sa ve dir in en bon konversasyon ki nou'n annan. Dan lakour ou ki'n swiv sa progranm lo 100 zour Prezidan dan lofis, mon dir ou mersi e bonswar.